Kumbaga, ready tayo manin kay Elian. Abril 12. Domingo Sabet, Wednesday, Sunday. Dahil iti may kasangapulog at bungal daw ti panangrambak tayo iti Abril. Abulan ti literatura ng Ilocano. Sakbay na. Dati t-shirt tayo itakat t-shirt ti Gumit Cagayan para iti convention iti 2015 Gumit Convention iti 2015 anaangay iti dito'y Cubao, Quezon City. Dinisenyo ni Nunjak Mariro, sino? Ni Ridel. Di Ridel Kabulisan. Ano ni manager Derek Abes. So, kasakaywaman tayo. Tutuloy tayo natin pagtad tayo base ng sagot ni Judge Costales. Basitin. Basitin. Patay amin na yun. Karamraman lata timumpo. Hello, Adi Narglon. Bagarabi. Gusto kayo dito Cagayan? Dito uy. Tulog dati berkata. Dati agloko-loko dati speaker tayo. Kapoy-kapoy yung speaker na ako. Datay kami dito yung laptop Adyo desktop ti nakakonekta yung speaker. So, bisa kayo labas dito yun. Okay. So, kas nadakamat tayo di Kalman. Ti Mananiw ngayon tayo trataren ken ibasa ti Daniel na itaket ni Apo Hermelinda Bulong unam amoy tinagan na tas manurat Linda ti Lingbawan kas kadigiti imuno na nga binasa tayo nga manurat ni Apo Linda Lingbawan ti may saka dagiti may baga tayo nga sila no stop over ka ba sila no kuma way of the cross kat may isang istasyon na masapul nga sardingam and adda iti kabukbukudan nga disso iti literatura nga Ilocano lupay isunaket may nga itneg adda nga nagsurusurat isuna iti Ilocano and siguro may nga dawa tayo kenkwana tapno sila konsolasyon uno para iti bukod ng huli adada ko mapay nga agsurat agsurat kumamet iti adado sinurat para iti itneg kaya so yun may konsolas wala yan nayon aramidin nan ta iti biyang ti literatura nga Ilocano kag subsobran ti naming line na para iti literatura nga Ilocano kinapudno na kat na ipaahigan ko na idi 2015 pag iso dati tayo ti Leona Florentino Award uno ti award nga ipapaay ti Gumil Pilipinas kangatuan nga award nga ipapaay ti Gumil Pilipinas kadigiti manurat nga babae
nakay pa ay iti dakkel para iti irang pa iti literatura nga Ilocano. So niya po lindaling bawan ket may saka dagiti manurat na kabailan na suratan amin genre makapagnobela ni pablag iti bandawag ti umuna nga nobela ng Aniniwan kastamat granti at may kaduan nobela na granti iti NBDB iti 2013 ken ni pablag iti bandawag iti Kalinawa dati iti may kaduan nobela na and Naruway Asarita award winning fictionist manurat iti salaysay nakaawat iti CCP grant kadagiti salaysay na and may sa kadagiti dakkel tinaaramidan na iti Dani Ilocano nang runa iti panagdani may papan iti tema panagitag ay iti karbangan nagiti babae empowerment nagiti babae and tema nga ginduro iti panagagayem relasyon. Okay. So dati umuna nga danyo lang ito yung basahin kat ipablak iti ani September 1988. Sa adda nga dagiti dandani ni Apo Linda ket may papan iti empowerment ti babae dagiti awanan ti timek dagiti minoridad kasay dati dali na anapuluan iti papel a pagbaludan nagmanto ti sardam kadagiti manakanak alwa adipen sinsinanrik na isem nga ginkukuna agek nga wanan bara nang langib ti langit kadagiti tinakaw akan ito paludip amang limlimo dagiti mawaw a puso iti apoy a paraiso nailet ti tangkal kadagiti nayaw awan makabekkel akan nawidan waya-waya ana ipaidam iti papel a pagbaludan napaidam ti takyag kadagiti kawaw a biag rikna adi malunag saem adi mayabkas iti balikas nga wanan anag dinto mangwaknit ti langit iti balang kantis a pamatay gusto gina dagiti umuna nga dani ni Apo Linda Lingbawan sakbay na nga basahin tayo ti may kadwa dani na saan tayo gayam nga nabasa dati bayunot na tapno no paya mo tayo na po ni Apo Linda basahin tayo rin isang kabasit na bayunot na anak kay lana dito'y libro na anak da Augusto Danaw Lingbawan iti abas sa lapada na bra ken sigot Saturnina Tabaw Lingbawan iti Dumayko Peñarubia ken abang bukay abra agpadang itneg gibanay tinagan na iti itneg agsursurat agid edit ken agipatpataros iti Ilocano Tagalog ken Ingles dito iti kaunaan a libro na ngem may kadua a nobela na dito kami nilang basahan tayo okay in serye ti banawag ti umuna a nobela na nga Aniniwan dua ti babbalasang daken ni Apo Melesio Bulong ti Santa Teresita Cagayan da Karina Biola ken Melihani
kinapudno na ni Apo Linda ket ipag ni Apo Dionisio S. Bulong. Ading ni Apo Dionisio S. Bulong ni Apo Mel. Kasimpungalan ni Apo Linda. Yan pati bagay. Siguro namin pintas no ko naglipatan tayo. Yan tangay dagiti trataran tayong manalim ket personal nga mamuta yon. Kuno nadanon tayo nida saan nga kaskadigiti muno natin iratar tayo manurat nga napayagdan himusay. So syempre na ganan obviously may sakadigiti pagtamdam tayo manurat na Apo Linda ngunti damo nga pan nakaamamo tayo iti personal ket idi napan tayo binisita mismo sa jay UP Press, opisina ti UP Press pagpapayan na kas may sakadigiti editor. Siguro 2002 kalpasan ti idadaray ko iti UP workshop or sakbay na napan ko rin tayo muna ni Apo Aurelio Agkawili jay opisina na jay faculty center di UP Diliman and sinalusot ko no dinagto iti opisina ti UP Press in patuldo naman walking distance manipod yung opisina ni siyempre UP Diliman lang jay opisina ni Apo Aurelio Agkawili so pinagpagnak panakaminti ko ti Ilocano literature in general ken dagiti manurat ng Ilocano siguro nangrurug iti pinagbalin ko nga fan natawid ko kinitatang ko talagang super fan ni tatang ko kadagiti manurat ng Ilocano kinabudno na iso ti nakamamwak ngayon muna kadagiti manurat babaan hindi kiti sinusurat damat yan sarasaritaan na mo yung damabasan dyan man sarasaritaan na kada kami so sila ni mula panunod ko na dyan nga na isang sangayin nga respeto kin panagdaya ko dagiti manurat so may sakadakwada ni Apo Linda so hindi makita kagat siyempre ti kwan starstruck ti pagsayatan na kadagiti manurat nga Ilocano in general hamumarik na nga nakalatlatak da nya sila siyempre di muna lang nga tiyempo talagang tangtangadon ako so nupay kasjay nga ni starstruck imparik na da personal particular kina Apo Linda sila ako nalakalaang mo suda nga magawat so panakti may isang diso may isang pwede opisina da then nagsasarita kami so kasi yay damdamo nga panakamamok kina Apo Linda and ganyan tuloy-tuloy ti taglaran ng tag dagiti manurat idi karurat kami ti seminary idi so amin nga nababasa kasi yan mabalbalin ket kahit kung idam mamit medyo saan kadagito yan gaputa ado dagiti responsibilidad tayo ti biyag so nga medyo hantay mararami ti gijay kinapudno na may saka dagiti rin rantakpay kat ni Manong Fernando Sanchez jay lugar na jay San Nicolas Pangasinan and may magkanyak na si istorya ako anyway siguro dagiti sumarasaro nga panang tarataratay ko dagiti writer magtatay siyang kabasit nga pagteng o kasano nga nagamam mo
nagkaroon tayo mo personal nga panakainay katakwada. Itikal man trinatar tayo ni Apo Aurelio Kawili. And mas jay damo nga pa nakakita ni Apo Aurelio Kawili ket idi isuna ti coordinator para iti director isuna ti UP workshop ket isuna ti sila naki-coordinate para kadagiti fellows nga Ilocano di 2002 no pay di agbabasak jay seminary nagsusuro jay seminary mi ni Apo Aurelio Kawili makikita kung nagmesturan sunan makikita isunan then babasak mo sinurat na di Banawag nung nakapagamamukam lang idi gapo iti UP workshop so jay nga pwede jay natratar tayo nga din nakaipay iti isang kabasit nga personal nga panakamu tayo ni Apo Buena Espidal Junior. May sama lang kadagiti ko tayo nagtamtamdan tayo manurat muna nga nagamu kami idi imbaundak dagiti taga Banawag di may sak nga maestro magisusurig jay may sak high school kuyog kanon ni Apo Buena Espidal Junior Apo Manjila Union. So agpapan ka nagawid kinidadakam tila Union sarsarita dito yung nagdamdama mo nga nagamamang ganyan Apo Hidalgo ni Apo Rambaod Apo Editor Rambaod di talaga nga target ko mapan kamamon di Banawag ket ni Apo Prodigar pa Diyos ta malaksing kailian kami may samod ka di siyempre kailian so dati so daki na po budong ti talaga imuno nga idols tayo and hindi na pantay Banawagan da po Editor Rambaud kini sudat sa kini mga prodi ti imuno nga nakasarsarita di Banawag kasi malaki din na idea amok ni Apo Linda star-starakan unay makasasao so kasjay nakamutay ko to and ito yung may kaduang daniw ni Apo Linda manipod iti Banawag nga Abril 27, 1987 adda kanyak lang yung Banawag ta binulod ko kinitatang ko dito nga naipablaak may saka dagiti na kay pablakan ti nobela nga Saksi ti Kaunggan idi translate ko ti Saksi ti Kaunggan ang nobela ni Juan Espidal Junior kaya po Juan Espidal Junior binulod ko pa ila manong nga taon kanya kay gito yan nga binulod ko kinitatang may saka dagiti collection na and jak pa ni subsubli pagimbagan na tay di isagsagana namin dito libro Mataya kong Rosing kapag pag-isumot nga da dito'y wala nga dagi niya kapablakan ti Saksi ti Kaunggan kadto mo dito Mataya kong Rosing kat adda dito'y nairara na ti may sa adaniw ni Apo Linda Mataya kong Rosing may ka sa pulugad pita paset damad dito ti Saksi ti Kaunggan Saksi ti Kaunggan dito ti daniw ni Apo may kadwa daniw ni Apo Linda Lingbawan no ited mo kanyak titangatang awanan bulan samsam itek apagiladan tita rumamis ti kapanagan no ited mo kanyak ti hardin nga awanan sabong
Samsam itek ti kabakiran, dagiti na lang to asamon. Nuited mo kanyak, ti kanta nga wanan ayog. Samsam itek ti daniw, anamsek iti binatog. Nuited mo kanyak, ti kalaba, wano balay ti uyukan, nga wanan diro. Samsam itek ti basi, a pinaingel, dagiti siglo. Wen jak kayaten ti paadipen, iti ubaw akay batugan. Diyos tangina. So, dani may papan iti panangi, women empowerment. Panangi petang iti kay kahit natagriga din kaysa agsagrap agsakripisyo iti sidong ti may sa tao kasi so mostly kasi dagiti dali ni Apo Linda panangipa iti bileg kadagiti babae dagiti minoridad dagiti awanan timek kasi dagiti danda nila kastamot dagiti tema dagiti sinursurat na sarita. So stapay ket umadadulat ti biktima ti COVID-19 ket agan natay kuma ang kanayon. Hello manang Annalyn, hello Apo Robinson Pastor, hello Adi Julius, hello Brother Elmer, thank you Madam Alma, hello Attorney Sherwin, hello Brother Rodel, Ading Marcel, Tanod Jubert. Basta kayo amin katagan nanday ko ba kaya nga agbugo tayo ti ima nga danti sabon practice physical distancing agtumar iti vitamin C agsida iti nateng lalo iti marunggay saluyot uminom iti apaganam madanom lodda puspusan iti kalamansi ngadan iti nataltal alaya nyapay nogga po itirwar tapala itirwar mabalbalin ang uksutin ti chinelas then dagiti bado idiretso di jay the washing machine yung kat idiretso yung washing machine sa takaban yun tanong makakuha kwa da jay okay na nga virus nyapay aksida iti nasal makapasalunat hindi kayo unay umininom iti arak pangramanan lang asla dito basi nyapay di baga tayo may pagpinapulinda kasta ko na tayo digit-digit nang nangagtaka do kada may bilang may isa ka digiti muhon ti literatura nga Ilocano so nga may kariken ko na ti may isang aldaw may isang arabi panang tratar uno panang ibasa tayo iti dua dani na siguro tayo pa iti saludsud kayo at ano ko nagbaga sensor isat mo balayans wala ning board balayans Bilmer para kini Mother Linda kinabod mo nga ninang mi kasar
kas tinda ka matayo tay ti daw dawat tayo ket siyempre mo pa unay nga nataengan makaaramid kumamat iti ado asinurat kaskado no mabalin no kabaglan na kaskado dagiti sinurat na iti Ilocano suraten na iti lengguwahe nga etneg ta may isa ka dagiti pagbabawyan ni Apo Epsino Jose ket sana nakapagsurat iti Ilocano nadaman dagiti mabasbasa tayo asinurat na ang Ilocano asinurat na nalimadaman tayo nga dagiti ket translated asinurat ket pag-amutay mat nga at adda ngamin nga matiliw na ti karirik na o no ti kararwa ti maysa nga manurat no bukod na nga lengguwahe ti usaran na iti panagsurat sanmat nga dagiti mangi baba kadagiti sinurat ni Apo Linda Lingbawan ta makita tayo mat nga nasayadan iti nga mabasa tayo iti Ilocano dagiti sinurat na ngem nasayat kumapay no makaibinglay iti sinurat iti bukod na lengguwahe nga itneg adyan lang matindawat tayo so dapat 6 nga minuto ito playlist tayo kat ko dala ti YouTube research tayo ito instrumental nga Ilocano piano ken gitara okay so kastapay kat intong bigat manen ti naka-line up dito'y listaan tayo ket dagito agkabagis manurat uno man naniw agkabagis atabin Apo Lorenzo Tabin kini Apo Herman Garcia Tabin ito nagi papanutak tatay dak agdigdigusak agkakasadaran digito'y Apo Editor Rambaod Apo Linda Lingbawan Apo Aurelio Lagkawili and Aurelio Apo Herman Garcia Tabin agkakasadaran da aman nani nagmayat nga kitaan ti development digiti sinursurat da although medyo nakauna ni Apo Editor Rambaud ta late 1970s kat nagsusurat din so 80s nga nang rubrugim ang nagsurat da at least gay ni pagpa-black ti banawag da Apo agkawili Apo Lingbawan kini Apo Herman Tabin and nakayayat ta ti may sapag ting tibiyag dagat kaka-close da and nakaramid da iti kabukbukudan da nga marka iti literatura nga Ilocano kas nandakamat tayo ni Apo Rambaud ket more on iti kina Ilocano saan nga mauwan da di adda makitam nga garit ti may nga garit ti kina Ilocano kadagiti sinurat na nga adda nga maipakita san nga adda kami nagiti mangi sermon no mangi sawa nga dahito ket ugaling Ilocano kasi isu nagat ipakita na and Apo kawili is adda nga may panggap iti nagiti mapaspasamak ti kagimugan dilawan na dagitoy kasti ti mapaspasamak kasti kuma siyay
and apo lingbawan is lagyan ako natin tayo panakapabilag panangipay titimek dagiti basit titimek na ngad adda nga dagiti babae and itong bigat patasan tayo tumat nga trataren ito may sapay nga kakabadungalan da nga na po Herman Tabin ngem ikabit tayo iti kabsat na nga manurat mananimot lang nga ni Apo Lorenzo Tabin ta nagmayat mat nga kitaan nga adda dagiti agkakabsat nga manurat uno mananim nga Ilocano nga nay parabor iti literatura nga Ilocano. So kasta pa igat thank you manen iti panangkat kadwayo iti dati kabsat yo anaseng ito bigat manen. Bye bye.